күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Маҥнай биэрэбит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Балаҕан ыйын 27 күнүгэр Амма улууһугар күүстээх тыал инчэҕэй хаар түһэн, уот линиятыгар алдьаныы тахсан, олохтоохтор үһүс күннэрин уоту суох олороллор. Бу сарсыарда улуус сэттэ нэһилиэгэр дизелинэн уоту биэрэр станцияҕа холбонно. Мииринэй оройуонугар дьиэ кэргэҥҥэ элбэх өҥөнү оҥорор киин аанын арыйда. Бу өрөспүүбүлүкэҕэ маннык алтыс тэрилтэ буолар. Саха киинэтигэр аан бастакытын национальнай матыыптары симфоническай оркестр доҕуһуоллуо. Балаҕан ыйын 27 күнүгэр Амма улууһугар күүстээх тыал, инчэҕэй хаар түһэн уот линиятыгар алдьаныы тахсан олохтоохтор үһүс күннэрин уота суох олороллор. Ол курдук Михайловка 35 уот линиятыгар сүүрбэ баҕана сууллан, Амматааҕы РЭС үлэһиттэрэ тута миэстэтигэр тахсан күн бүгүҥҥэ диэри үлэлииллэр. Саахал тахсыбыт сиригэр Сулҕаччы Амма уот линиятыгар уопсайа түөрт биригээдэ түбүгүрэр. Кинилэргэ Мэҥэ Хаҥаластан уонна Дьокуускай куораттан эбии биригээдэлэр көмөҕө тиийбиттэрэ. Бүгүн сарсыарда улуус сэттэ нэһилиэгэ дизелинэн уоту биэрэр станцияҕа холбонно итиэннэ бүгүн улуус үрдүнэн үөрэх бары тэрилтэтигэр дьарык тохтотулунна. Уопсайа 14 нэһилиэккэ полностью барбыта. Билигин туругунан дэспит биэрэ турар. 35-тээх линияҕа уонна уоннаах линияҕа бэйэлүүн бу Михайловка линиятын 35-тээх линияны эмиэ өрөмүннээн бүтэрдилэр гынан баран пересечение бар буолан билигин эмиэ икки биригээдэ онно ити маһы хаары ыраастыы бардылар. Бүгүн эбиттэн киэһээҥи ыраастааммыт основной линията холбонуохпут диэммит эрэнэбит. Өрөспүүбүлүкэ транспорга уонна суол-иис хаһаайыстыбатыгар министиэристибэтэ паром сырыытын барыллаан болдьоҕун иһитиннэрдэ. Күн-дьыл туругуттан, гидрологическай балаһыанньаттан көрөн, Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан алтынньы бүтүөр диэри былааннанар. Быһа барыллаан Өлүөнэ өрүскэ Дьокуускай диэки суудуналар сырыылара алтынньы 16 күнүттэн тохтотуллуо. Оттон сэтинньиттэн Жатай Төхтүр хайысханан таһаҕастаах суудуналары ледокол арыаллыа. Билигин Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан 13 паром тиэйии-таһыы үлэтигэр сылдьар. Сыл саҕаланыаҕыттан Саха сиригэр 86 тыһыынчаттан тахса оҕо төрөппүтэ кэлим төлөбүрү ылан саҕалаабыта. Ону таһынан маннык көмөнү 3 тыһыынча кэриҥэ оҕо күүтэр ийэлэргэ анаабыттара. Санатан эттэххэ, маннык босуобуйа региоҥҥа тиийинэн олоруу кээмэйиттэн кыра дохуоттаах ыалга судаарыстыбаттан көрүллэр көмө миэрэтэ буолар. Көмө харчыны ыларга сайабылыанньаны судаарыстыбаннай өҥө порталын нөҥүө эбэтэр олорор сиргитинэн социальнай пуондаҕа суруйуоххутун сөп. Оттон быйылгыттан Уһук Илин уокуругар 11 регионтан аҕыһыгар үһүс уонна онтон кэлэр оҕо төрөөтөҕүнэ, дьиэ кэргэҥҥэ ипотеканы төлүүргэ 1 мөлүйүөн солкуобайы биэрэр буолбуттара. Онуоха төрөөһүн көрдөрүүтэ намыһах эрэ буоллаҕына тустаах өйөбүл оҥоһуллар буолан, Саха сиригэр судаарыстыба бу кэлиҥҥи көмөтө киирбэтэҕэ. Оттон Ил Түмэн көмөнү Уһук Илин бары регионугар тарҕатарга этии киллэрдэ. Ону Уһук Илин уонна Забайкалье парламентскай ассоциацията өйөөтө. Билигин бары дьиэ кэргэттэр үһүс оҕо төрөөтөҕүнэ федеральнай бюджеттан 450 тыһыынча солкуобай ылаллар. Депутаттар бу төлөбүрү 1 мөлүйүөн солкуобайга диэри үрдэтэри туруорсуохтара. Мииринэй оройуонугар дьиэ кэргэҥҥэ элбэх өҥөнү оҥорор киин аанын арыйда. Бу республикаҕа алтыс маннык тэрилтэ буолар. Киин үлэтин биир түннүк ньыматынан тэрийэр. Элбэх хайысхалаах киин үлэтэ регион бары социальнай тэрилтэлэрин күүстэрин сүрүннээһиҥҥэ туһуланан, дьиэ кэргэн социальнай өҥөлөрүнэн туһанарын хааччыйар. Үлэ сүрүн хайысхатыгар эдэр ыаллары, уустук балаһыанньаҕа түбэспит дьиэ кэргэттэри, ону таһынан анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын өйөөһүн киирэр. Бу манна аҕыс штат үлэлиэҕэ, уопсай реабилитационный центрга 49 штат үлэлии сылдьар. Уонна самое главное диэн бу единое окно диэҥҥэ холобура Минздравтан Государственный комитет занятости да манна кэлэн үлэлиэхтэрэ, Социальный фонд России кэлэн үлэлиэхтэрэ. Ол иһин туох баар көмөнү киһи ханна даҕаны сүүрбэккэ эрэ биир сиргэ кэлэн баҕарар көмөтүн түргэнник уонна хаачыстыбалаахтык көмөнү ылыаҕа диэн эрэнэбит. Якутия земля героев кадровай программа чэрчитинэн Чурапчы улууһугар анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа Анатолий Стручков кэлэн стажировкаланна. Салгыы кэлэр матырыйаалга. Республикаҕа кадрынан хааччыллыыга анаммыт «Якутия земля героев» программа чэрчитинэн анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа Анатолий Стручков Чурапчы улууһун үлэтин-хамнаһын араас хайысхаларынан билистэ. Үөрэхтээһин эйгэтигэр биир бэлиэ түгэнинэн Степан Кузьмич Макаров аатынан Чурапчы гимназиятыгар сырыыта буолла. Аныгы үйэ технологическай сайдыытын тэтимин тутуһан, бу хайысхаҕа араас проектарга кыттан, гимназия материально-техническэй базатын хаҥатыыга, саҥардыыга күүскэ үлэлэһэр. Ол курдук беспилотные авиационные системы национальнай проекка сүүмэрдиир түһүмэҕи ааһан, республикаҕа 17 оскуола киирбититтэн биирдэстэринэн хапсан 12 мөлүйүөнтэн тахса суумалаах бас кабинетын тэриммитин көрдөрдө. Ордук оҕолор квадрокоптердары көтүтүүгэ маастарыстыбаларын Анатолий Стручков бэлиэтээтэ. Я впечатлен работой военно-патриотического воспитания и новых образовательных, включением новых образовательных программ. Ребята буквально вот, почти профессионально исполняют все задания. По беспилотной авиационной системе я хочу сказать, что очень важно, что включили эту программу. И я скажу, что это не только военная специальность, а беспилотная авиационная система, это и гражданские специальности, и им, наверное, очень пригодятся в будущей жизни взрослой жизни. Да. Бу базаны туһанан улуус араас оскуолаларыттан баҕалаах оҕолору мунньан кыһыҥҥы уһун каникулларга квадрокоптердары көтүтэргэ үөрэтэллэр. Гимназия инновационнай технология хайысхатыгар өссө да күүскэ үлэлэһэргэ былаана үгүс. Оттон байыаннай полицейскай кулууп үлэтин-хамнаһын, маны тэҥэ оҕолор гражданскай оборонаҕа төһө бэлэмнээхтэрин эмиэ кэлбит ыалдьыкка көрдөрдүлэр. Байыаннай патриотическай кулууп биир бастыҥ иитиллээччитэ Сардана Старостина үһүс сылын бу хайысхаҕа дьарыктанар. Улахан ситиһиилэрим диэн бу быйыл соторутааҕыта сентябрьга защитник Отечества диэн республиканский слет армии буолбута. Онно вообще физическая подготовкаҕа бастаан турардаахпын пресс-хачайдаһыҥҥа. Онно хамаанданан эмиэ бастаабыппыт. Салгыы ОБЗР олимпиадатыгар Всероссийская олимпиада школьников диэн перечневой олимпиадаҕа эмиэ ааспыт сылга бастаан турардаахпын республикаҕа победитель буолбутум. Бу курдук Чурапчы гимназията үөрэҕи таһынан оҕону патриотическай иитиигэ, ону тэҥэ саҥа технологиялары баһылыырга былааннаах үлэни ыытан, сылтан сыл саҥа кирбиилэри дабайар. Анна Семенова, Ольга Макарова, Петр Толстоухов, Чурапчы. Горнай улууһун Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр араас социальнай программанан билиҥҥитэ 1277 ыал итиэннэ социальнай эбийиэктэр гаас ситимигэр холбонон күөх төлөнү толору туһана олороллор. Саха Республикатын судаарыстыбаннаһын күнүгэр Бэрдьигэстээххэ Заречный түөлбэҕэ элбэх оҕолоох ыаллар кыбаарталларыгар үөрүүлээх быһыыга-майгыга гаас ситимин киллэрдилэр. Бу тэрээһиҥҥэ Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Николаев быһа эпииринэн тахсан эҕэрдэ тылын эттэ. Саха Республикатын бырамыысыланнаһын уонна геологиятын миниистирэ Максим Терещенко Горнай улууһун баһылыга Никита Андреевы кытта гаас күөх төлөн уотун уматтылар, олохтоохтору эҕэрдэлээтилэр, үлэһиттэргэ махтал тылларын тиэртилэр. Саха Республикатын Тутуу министиэристибэтин анал программатынан элбэх оҕолоох ыаллар кварталларын инженернай обустройствотыгар үбүлээһин көрүллэн бу быйылгы сылга Саха Транснефтегаз компания уһэттэ уулуссаҕа газ ситимин киллэрдэ. Манна 105 ыалга учаастакка газ ситимэ тиийдэ. Оттон бу Дьулуур уулуссаҕа элбэх оҕолоох квартал уулуссатыгар номнуо уже бу хас да дьиэ оһохтон оһох оттуттан бу газ ситимигэр күөх төлөҥҥө көстүлэр. Заречнай түөлбэ элбэх оҕолоох ыаллар кыбаарталларыгар 14 километра 190 метр усталаах газ ситимэ тардыллан 62 ыал газка холбонно. Саҥа газ ситимин тутуута уустук уонна эппиэтинэстээх үлэ. Ол эрэн хампаанньа үлэһиттэрэ бары күүстэрин ууран туран болдьоммут кэмнэригэр бүтэрдилэр. Дьэ быйыл күүтүүлээх күөх уоппут тиийэн кэлбитин арыллыыта буола турар. Олус үөрүүлээх событие историяҕа диэххэ сөп. Аха. Ол курдук ыалларбыт оһох оттон бүттүлэр. Олус үчүгэй үөрэбит. Ол гынан барыта хомойуох иһин субсидия олох аҕыйах көрүллүбүтэ. Ол иһин биһи матан хааламмыт дьэ бу үөрүүнү кыайан үллэстибэт буоллубут диэххэ сөп. Оттон кэтэһэбит эбии субсидия көрүллэрин, квотатын көрүллэрин кэтэһэбит, кэтэһиҥ диэбиттэрэ. Онон эрэллээхпит. Онон биһиэхэ даҕаны дьиэбитигэр күөх уот умайа диэн кэтэһэбит, эрэнэбит. Уһун кэтэһиилээх күөх төлөн уота элбэх оҕолоох ыаллар олохторо тупсарыгар, бигэ туруктаах буоларыгар төһүү күүс буолар. Арсена Сивцева, Иван Слепцов, Горнай. Бүлүүтээҕи ойуур хаһаайыстыбатын ситиһиилээхтик салайан кэлбит Дмитрий Макаров үтүө аатын үйэтитэр, кини үлэтин салгыыр аналлаах «Зеленый пояс Вилюя» экологическай пуонда 2013 сылтан тэриллиэҕиттэн күн бүгүн ыытар көҕүлүүр үлэтэ үтүө түмүктээх. Ол курдук пуонда федеральнай итиэннэ өрөспүүбүлүкэтээҕи граннары ылары ситиһэн, бу сыллар устата тулалыыр эйгэни харыстыырга, көҕөрдүүгэ анаммыт бырайыактара олоххо киирдэ. Ол курдук 2020 сыллаахха саҕаламмыт Кыайыы саада бырайыак быйыл салҕанан, Оройуон үс нэһилиэгэр итиэннэ Бүлүү куоратын искибиэрдэригэр яблоня, черемуха, онтон да атын сэдэх мастар олордулар. Сыала-соруга диэн бу памятнай сирдэри көҕөрдүү уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ именно тыаттан талахтары, хатыҥнары эрэ олордубакка үчүгэй отторунан-мастарынан биһиги тыйыс айылҕабытыгар кыстыыр яблоняларынан, сириэннэринэн, черемухаларынан киэргэтэллэрин курдук бастакы холобур быһыытынан олордуталаатыбыт. Саха киинэтигэр аан бастакытын национальнай матыыптары симфоническай оркестр доҕуһуоллуо, Совесть диэн ааттаах саҥа социальнай бырайыакка телефон нөҥүө түөкүттэргэ түбэспит дьон устуоруйаларын кэпсиэхтэрэ. Онуоха киинэни Саха сирин филармониятын хора уонна оркестр ураты тыынныа. Детсад айар бөлөх Сахафильм компанияны кытары уһулбут хартыыната сэтинньигэ киэҥ экраҥҥа тахсара күүтүллэр. Бу Тумус Мэхээлэ хоһоонугар суруллубута. Онно маҥнай Дапсы бөлөҕө кытта ыллаабыппыт, оҥороммут ыллаабыппыт. Оттон бу ырыа историятын кэпсиир бу туохха урут эрдэ ити киинэлэргэ даҕаны Сааскы кэм диэн спектакльга основной тема буолан эмиэ ыллана тыаһа ыйдьыбыта. Киин куоракка спортивнай үҥкүүгэ өрөспүүбүлүкэ таһымнаах күрэхтэһии буола турар. Триумф уораҕайыгар араас улуустан үҥкүүнэн саҥа дьарыктанан эрэр итиэннэ уопуттаах пааралар күөн көрсөллөр. Кинилэр латиноамериканскай уонна Европа омуктарын үҥкүүтүн дьүүллүүр сүбэҕэ билиһиннэрэллэр. Бэлиэтээн эттэххэ, ааспыт өрөбүллэргэ Бүтүн Арассыыйатааҕы үҥкүү күрэҕэ эмиэ үрдүк таһымнаахтык ааспыта. Бэс саастартан хаалаан оҕолорбут кытыннылар. Оннуттан бэс саастан хаалаан улахан дьоҥҥо дылы. Үчүгэй баатыкайан үҥкүүлээн, дьэдьиннээх үрдүк үрдүк таһымнаах үҥкүүнү көрдүүр Бу үс күн тухары. Онно бүгүн бу республиканский күрэхтэһиибит буола турар. Онтон дьон дьон эргэ сүрдээн үөрдэ, сүрдээх эргэхсийдэ. Олох улахан маастардар кэлэн бардылар. Биһиэхэ бастакытын буолар буолан, маны үрдүк күрэхтэһии бастакытын буолар буолан сүрдээҕин диэн интэриэһиргээн көрдүбүт, бэйэбит үчүгэй баай күрэхтэһии ааспыт. Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.